Tuhan itu menciptakan kita itu dari mana, dan kita ini diciptakan bahannya apa, dan tujuan kita hidup nang apa? Dijawab oleh hadis qudsi. Qala Allah azza wa jalla, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa wa tazallaytu alaihim bin ni'am fa bi arafuni. Bahan Tuhan maulah kita ini apa? Unsur Tuhan maulah kita ini apa? Rasulullah menjawabnya. Awwalu ma khalaqallah nuri wa min nuri khalaqa kulla syai'. Rasulullah menjawab, nang paling tuha daripada makhluk, nang timbul daripada hadrat mahabbah Allah, dijadikan manusia, dijadikan langit, dijadikan matahari, dijadikan bulan, bintang, dijadikan awan, dijadikan angin, dijadikan pohon kayu, dijadikan nasi, duit, sebagai. Semua itu terbit daripada Alhamdulillah rabbil alamin wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi subhanallah wa la hawla wa la quwwata illa billah fihi min tasliti salihin. Bermula yang ketiga daripada adab orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Pertama, bahwa apabila inya bisi rumah, hendaklah rumahnya itu dikunci. Yang kedua, jangan menyimpan di dalam rumah itu benda-benda nang menarik akan maling masuk ke dalamnya. Nang ketiga, bahwa ia berniat di dalam hatinya, apabila kemalingan maka aku ridho atas terjadinya kehilangan itu, dan aku halalkan barang itu kepada si maling tadi, supaya jangan lagi mempersulit urusan di akhirat, dan supaya jangan memperlambat masuk surga. Apabila kehilangan lalu kada dimaafkan, kada dihalalkan benda yang hilang itu, bendanya itu tetap hilang. Di akhirat nantinya berurusan. Selama berurusan itu masuk surganya terlambat. Jadi pertama bendanya hilang, yang kedua masuk surga lambat. Pintar kamu kata, setengah pintar, setengahnya bungul, itu artinya. Nah ini Allah Ta'ala yang mengatur. Wa yaqulu ma ya'khudhu as-sariq wa huwa minhu fi hillin aw huwa fi sabilillah ta'ala wa in kana faqiran fa huwa alaihi shadaqatun fa huwa aula wa in lam yashtaritil faqra fa huwa aula fa yakunu lahu niyatan law akhadhahu ghaniyun aw faqirun ihdahuma ayyakun maluhu mani'an lahu minal ma'siyah fa innahu rubbama yastaghni bih fa yatawana anis sariqah ba'dah faqad zala isyanu bi aqlil haram lamma an ja'alahu fi hillin. Apabila orang yang tawakal tadi menghalalkan benda yang dicuntan orang tadi,
dibariakannya aja lawan menyuntan dan diniatakannya hatinya kayak itu. Pertama inya itu kada berurusan di akhirat, iya kan? Masuk surganya sikap. Yang kedua, mencegah si maling itu kada menyuntan lagi sementara duit nang dicuntannya lawan sorong balung habis. Iya tak? Yang ketiga, maling tadi tamakan nang halal. Sebab kita halalkan. Apabila tamakan nang halal, anggotanya menjadi bagus. Nah inilah tasawuf. Oleh sebab itu kita selama di dunia ini ditugaskan Tuhan dua macam. Pertama, utlubil ilma talaban la yadurru bil amal atau bil ibadah. Watlubil amal atau watlubil ibadah talaban la yadurru bil ilmi. Dua macam saja. Tuntutlah ilmu, jangan ditinggalkan wirid. Bawirid olehmu, jangan meninggalkan menuntut ilmu. Jadi sebahagian waktu menuntut ilmu, sisanya bawirid. Sebahagian waktu bawirid, sebahagian waktu menuntut ilmu. Itu aja. Cuma menuntut ilmu dan bawirid ini dua-duanya ibadah. Nah, Imam Ghazali menyuruh kita di dalam kitab Ihya juz 3, suruhan Tuhan tujuan hidup dua. Pertama, jangan sakit hati. Nang kedua, sibuk dengan ibadat. Nah, jadi ibadat tadi menuntut ilmu sebagian waktu, sebagiannya bawirid. Nah, itu pantangan sama sekali itu. Jangan mau sedih, jangan mau pusang. Orang pemusangan itu orang nang beinguan binatang musang. Pemusangan sedikit aja lombok perawit aja terbawa, nang disuruh orang wajib pusang sudah. Orang berseruan inya pian diaturi kena malam ke rumah ulun selamatan. Lalu nang ampun rumah nang bekiawan membalik ayam. Pahamannya malam ini nasi sup ayamnya bersama. Dan lamun sup ada ayamnya di sana sebelah, di sup sebelah. Ya kan? Nyaman kada liur. Urangnya ini penyarikan dan ketujuh pamadas pulang. Lalu hendak tulak ke penderlon bini. Umanya malam ini memasak cukup-cukup kesan di kau jalan. Kesan di kamaja cukup-cukup telah di kamaja memasak malam ini. Iwaknya pang jangan bini. Iya waknya menyanga cukup-cukup pas nikam juga. Gasan pian pangka. Aku jangan dipikirkan aku makan di saruanan kena. Nasi sup tahu kah? Umanya pun jarang bini. Lombok perawit mana? Nggih adang dulu lu ambil akan. Pundutakanlah 10 biji. Pundut 10 biji buat dikocekan tulak.
acara itu ini acara sampai 7 penutup doa bahasa surungan. Sekali nang disuruh orang itu wajib. Nah, parut tuang dimakani wajib, lu sakit sakit parut. Kada kawa makan wajib, lapar. Boleh ke rumah. Pina lain moha naik nang bini supan takutan nang bini takutan masuk bedadas dan kelambu. Nang bini masuk ke lambu bedadas. Apang nih pina sarit mana lah? Pina pengar. Sekali ke dapur terus gorongkap aja. Lihati nasi habis. Gerabau aja pulang buka tudung iwak habis juga. Loba marah ya kamu hara ke lambu umanya pun jarnang bini nasi adakah habis iwak bang habis kenapa jadi habis ujar pian jua cukup mayu-mayu dasan pian aja mungkin wani melanggar ulun taat laki pian saruan kalau tadi kenapa makanannya wajib nang bini ini sudah tahu aja laki ini penyarikan lapar pulang masih aja betakun lagi napa iwaknya aja belum menyahut ya sering nyarikan wajib iwak lang bangsat jarna ya sudah. Jadi sahidnya nih jangan sakit hati. Pertama tidak boleh sedih. Itu pertama. Yang kedua menuntut ilmu sebahagian waktu, sebahagiannya bawirid. Pertama jangan sedih hati. Itu pertama dulu. Yang kedua sibuk dengan ibadah. Itulah tujuan hidup di dunia yang sementara ini. Jelas saja kah? Kawa aja kan dibawa mantuk, dibawa bulik, kawa aja kan disempol, kawa aja kan nyampaikan lawan bini pulang, lawan anak pulang, lawan masyarakat pulang disampaikan. Bahwa tujuan kita dihidupkan Tuhan ini dua aja, jangan sakit hati, lalu membagi waktu sebahagiannya beribadat, sebahagiannya menuntut ilmu, sampai apabila hatta ya'tiyakal yaqin ya'nil maut, sampai datangnya mati. Apalagi umur kita ini sudah berapa? Lebih separuh. Apalagi tanda-tanda mati sudah ada, tetapi mau makan, ya kan? Apalagi tanda-tanda mati sudah ada, dibacakan Yasin, sasak napas, garis mereng menyasap, garis mereng penyempitan di pembuluhan darah jantung. Apalagi sudah bagai sedikit bergerak menggah. Napa sebabnya? Jantungnya bangkak, membesar jantungnya. Apalagi batuk, kuhul-kuhul, bahanu campur darah. Napa penyakitnya? Ia nangaran penyakit paru-paru atau TBC atau penyakit long speaking. Sudah ada ciri-cirinya. Apalagi ciri-ciri mati kendaraan. Kendaraan itu ciri-ciri mati juga.
Pesawat nang kada layak dipakai masih digunakan. Nang kada layak dipakai masih digunakan. Mengundang gugur. Motor nang rimnya kada tapinnya bagus lagi, kada dibinyaki dipakai. Tasodor pohon kayu. Banyak sudah. Tanda-tanda mati itu banyak. Apalagi yang mengancam hendak menyuduk, hendak membunuh sudah ada kelihatan. Nah, apalagi sudah ciri mati ini sudah banyak. Tinggal lagi kembalilah kepada tujuan asal Tuhan menciptakan. Tuhan itu menciptakan kita itu dari mana? Dan kita ini diciptakan bahannya apa? Dan tujuan kita hidup nang apa? Dijawab oleh hadis qudsi. Qala Allah azza wa jalla, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa wa tazallaytu alaihim bin ni'am fa bi arafuni. Aku ujar Tuhan serongonan, lalu aku ini cinta supaya ada orang lain yang mengenal aku. Dari kecintaanku aku jadikanlah semua makhluk. Jelas di dalam hadis ini makhluk itu terbit dari hadrat mahabbatullah. Lalu sambungannya, sesudah aku jadikan akan makhluk ini dari hadrat cintaku, ya tak, wa tajallaitu alaihim bin ni'am, dan aku batampai kepada hati mereka itu, dan batampai kepada pengrasaan mereka itu, dan batampai kepada mata kepala mereka, batampai di telinga mereka, di kuping mereka, di lidah mereka, di hati mereka, di kaki mereka, di batis mereka sama aja, di tangan mereka, dengan beberapa kenyamanan. Mata mereka melihat nyaman, telinga mendengar nyaman, muntung bepandar nyaman, hidung bahina nyaman, utak berpikir nyaman, hati bergeretek hendak itu nyaman, batis berjalan nyaman, tangan berjajape nyaman, parut dimakani nyaman, muntung takungan diminumi nyaman. Wa tajallaitu alaihim bin ni'am, aku bertajalli, aku bernampak batampai kepada mereka dengan segala nikmat dan kenyamanan kepada mereka. Lalu tujuannya fabi arafuni, maka mereka itu melewat anugerahku tadi mengenal mereka itu dengan aku. Jadi kita ini disuruh hidup mengenal dari mana kita, dari Allah. Paham? Paham? Tujuan hidup menyusun memikirkan nikmat, ya kan? Dengan adanya memikirkan nikmat sahaja, kita itu cinta kepada Allah. Ya tak? Ya tak? Dengan mengenal segala nikmat Allah, cinta kepada Allah.
Oleh sebab itu di dalam Quran seluruh nabi-nabi dan wali-wali memimpin masyarakat dengan jalan yaitu tafakkur nikmat. Seluruh itu. Supaya apa? Kalau kita memikirkan nikmat aja, hati kita kada sedih. Nang jadi sakit hati sedih itu nang dipikirkan bala. Nasi habis, iwak habis, parut sakit kemakan wajib, lombok parawit kada berfungsi. Iya tak? Nitu nang diingatakan apa ada pada wajib liwak lan bangsat ujar. Apa ada pasien nang bini kuncup nang bini di dalam pelanggu. Nah ini kita masing-masing aja sudah nang laki, nang bini, nang anak, nang minantu, mintuha, ipar, marwah, tetangga masing-masing aja sudah. Ilmunya sudah sama-sama kita ketahui, memakainya masing-masing. Siapa memakai ini, inya itu kada sakit hati lagi. Ya tak? Inya memikirkan nikmat aja, malah sakit hati. Nah, lalu waktu dibaginya, diisinya dua buting. Pertama sebagian menuntut ilmu, sebagian berwirid. Wiridnya barang aja baca Quran kah, baca dalail kah, baca burdah kah, baca istighfar kah, sembahyang sunat kah, ya kah, bersedekah kah, bari makani urang kah, itu macam-macam ya ibadat itu, macam-macam ibadat. Lamun orang fakir kan apa ibadatnya? Ibadat orang fakir itu sabar. Lamun orang sugih bang, batampung tawar. Nah, bagi-bagi duit. Mun orang alim bang, ma'ajar. Orang fakir, sabar. Orang sugih, batampung tawar. Orang alim, ma'ajar. Orang pegawai bang, adil. Lain hurufnya lam, ini rosnya kali ini lam. Jangan jadi pegawai itu menerima tapalan, sogok. Jangan jadi pegawai itu korupsi, garis miring, maling, garis miring, perampok, garis miring, KKN. Mun KKN adingnya ada telah. Apa lagi? Mun ibadat pulang jangan korupsi waktu. Sembahyang subuh pukul 7 korupsi waktu. Makanan dikorupsi ini Allah Ta'ala. Subuh. Nah, pengjar ada dajer di RCTI. Brazil main lawan Argentina. Mainnya dini hari. Orang dini hari membaca dalail, istighfar, sembahyang taubat, membaca burdah, membaca dalail, inya menyepak kepala mintuha. Nah, karena tembak aja. Lagi ya. Mbah pukul 4 mengaruh TV-nya hilang. Maling menjaga aja. Jangan maling dan hadangnya teguring. Nyata goreng apa ada. Mana TV hilang sampai yang subuh pukul 7. Ditakuni lihat awal, kenapa jadi pukul 7 sembahyang, orang pukul 5. Untung juga sembahyang aja. Daripada kada lalu.
Makanan ini langsung bayang pokok 7 nih, daiman abada. Ya kalau wah ini bangunan sudah pukul 4:30 bangunan juaan sudah melayur, itu juaan sudah melayur ampian taubat sudah juaan taubat. Kita cagar matian berataan tubuh qabla an tamutu. Amun mati dalam kubur serongonan, lamun masuk neraka bakawal. Banyak di neraka kawal, Abu Jahal, Abu Lahab, iblis, setan. Lamun di kubur siapa kawal? Menyerongan. Mun urang patuh beurun-urun, patuh baka kawanan, lagum serongonan, nangkai mapa sedihnya. Oleh sebab itu ulama ma'atur dengan melewat hadis Nabi, idza ra'aita suhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'atharatan wa i'jaba kulli ra'yin bi ra'yih fa'alaika bi khassati nafsik wa da'il awam. Apabila ikam lihat sudah orang sugih-sugih kada lagi mengeluarkan sedekahnya sesuai dengan kesugihannya. Sebutin. Ini lawan mata kita melihat sudah. Di kampung anu banyak nang sugih, tapi sarana agama langgarnya lambat tuntung. Masjidnya lambat tuntung. Sekolahannya lambat tuntung. Karena dananya ngalih dicari, padahal orangnya bilang miliaran berataan, miliunir aja duit, miliar duit, tapi kada digunakan untuk sarana agama, tetapi digunakan untuk pribadi. Idza ra'aita suhan muta'an, apabila ikam melihat ini sudah pelit, itu yang diturut orang-orang kaya. Wahawan muttaba'an, dan orang banyak mengikutkan hawa nafsu, tidak lagi mengikutkan petunjuk Rasulullah. Kada mau hawanya itu taba'an lima ji'tu bihi, kada mau. Nafsunya itu tadi nang diutamakannya, seperti toma, loba, serakah, macam-macam. Apabila sudah ikam melihat dengan mata ikam, pertama orang banyak nang pelit, kedua orang banyak nang nurutakan hawa nafsu, nang ketiga wadunyan mu'assaratan, orang banyak memikirkan bangunan keduniaan, tinggi-tinggian bangunan, banyakan bangunan, baadu indah ketinggalan. Kalau di Amerika ada bangunan yang sekian anu tingginya, maka seluruh dunia hendak meninggi pada itu lagi. Dan produk-produk apa yang dihasilkan oleh pabrik dipamerankan, itu wa ijaba kulli ra'yin bi ra'yih, merasa ujub dengan hasil karyanya, ujub dengan ibadahnya, ujub dengan kepintarannya, ujub dengan ilmunya, ujub dengan ibadahnya, ujub dengan kesehatannya, ujub dengan nasabnya, ujub dengan nasabnya, ujub dengan nasabnya, 3 kali diulangi. Ujub dengan macam-macam lagi pintunya ujub. Apabila sudah nang 4 ini ikam melihat dengan mata kepala, jangan mengurus orang lain lagi.
tetaplah di rumah, jangan banyak keluar dan jangan banyak omong. Lepaskanlah masyarakat. Siapa yang menyuruh ini? Rasulullah. Kembali kepada asal tadi pembicaraan. Kalau sudah kita ini terjadi sumbernya itu daripada hadrat cintanya Allah, kemudian kita disuruh memikirkan nang nyaman-nyaman aja supaya hati kita jangan sakit, lalu kita beribadat gawian kepada Allah Subhanahu wa taala, maka nang sebutin dipadahkan lagi. Bahan Tuhan maulah kita ini apa? Unsur Tuhan maulah kita ini apa? Rasulullah menjawabnya. Rasulullah menjawabnya, awal ma khalaqallah nuri wa min nuri khalaqa kulla syai'. Rasulullah menjawab, nang paling tuha daripada makhluk, nang timbul daripada hadrat mahabbah Allah, Nur Muhammad. Kemudian Nur Muhammad ini dijadikan manusia, dijadikan langit, dijadikan matahari, dijadikan bulan, bintang, dijadikan awan, dijadikan angin, dijadikan pohon kayu, dijadikan nasi, duit, sebagai. Semua itu terbit daripada Nur Muhammad SAW. Oleh sebab itu marilah kita merubah dada kita. Kalau yang dahulunya itu kita itu cinta kepada itu ini, sekarang kita ubah cinta kepada Allah dan Rasul. Andai kata dibelah orang dada kita, isinya Allah dan Rasul. La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Belum beriman kamu kecuali Allah dan Rasul dilabihkan cinta daripada diri sendiri, dari bini, dari anak, dari keluarga, dari harta, dari jabatan, dari kesehatan, dari masyarakat, dari guring, dari macam-macam. Harus ini di atas dari segala sesuatu. Nang berdua ini Allah dan Rasul, baru beriman. Yang mana jangan dipaham. Nah, jadi sampaikan kepada diri kita, kepada bini anak, lalu masing-masing serongon-serongon memakainya. Nang bujur-bujur Tuhan, yaitu Allah. Siapa memilikinya? Kita. Allah Rabbuna, dalilnya. Ya kan? Nang paling dikasihi Tuhan daripada makhluknya siapa? Nabi Muhammad. Siapa ampunnya? Kita. Dalilnya wa Muhammadun Nabi. Dalilnya ya tak. Agama nang dicintai Allah berapa? Sebutin aja. Ngapa ngarannya? Islam. Siapa ampunnya? Kita. Dalilnya waraditu lakumul Islam dina. Seluruh kitab Allah yang banyak diturunkan dari hadratnya ke bumi untuk kemaslahatan hambanya, kada kau dihitung banyaknya, tapi disatukan di dalam satu kitab, yaitu Al-Quran. Siapa ampunnya? Kita. Ya kan? Napa dalilnya? Fa'autiru ya ahlal Quran. Bawitillah wahai orang yang diturunkan kepadanya Quran. Iya umat Nabi Muhammad
Umat itu saling banyakan, nang paling bagus siapa? Umat Nabi Muhammad. Dalilnya kuntum khaira ummatin. Lamun mau memikirkan nang nitu aja dibulik-bulikin memikirkan tuh maulah sakit hati. Kalau nang sakit hati ini laki sakit hati, bini sakit hati, anak sakit hati, minantu mintua sakit hati, mikirakan baras kadada, iwak kadada, uyah kadada, asam kadada, parut pade, kepala renyut-renyut, gigi anu tegugur di dalam sumur. Nang dipikirakan nang sedih-sedih aja, kadada. Pokoknya apabila orang ketujuh sedih jangan berparah. Orang pamusangan jangan dikawali. Sebab inya beinguan musang. Bah kita arwah-arwah dibeherainya musang aja kita. Jelas saja kan? Sudah disampaikan ke aku biar malam ini mati ridho aja. Biar malam ini mati ridho aja. Ini sudah keringkasan Mas Khalid, sedang kita baca ini keringkasan hidup di alam dunia ini. Asalnya kan ada, lalu ada. Adanya itu dari mana? Dari kecintaan Allah. Kada kegampangan. Buktinya Tuhan cinta mana? Nah, buktinya Tuhan cinta. Ya kan? Mbah Sidin memberi nikmat kada. Itu buktinya wa tajallaitu alaihim bin ni'am kada. Kita pulang disuruh di dalam sembahyang berdoa disuruh membaca wajib hukumnya siratal ladzina an'amta alaihim. Wajib kalau hukumnya baca Fatihah. Minta jalan nang nyaman ya kalau amun kita minta nang nyaman kenapa jadi gawian nang cagar menyakitkan hati nang digawe itu ngarannya kada cucuk kok. Doa minta nang nyaman-nyaman gawian nang cagar menyakitkan bah ya Allah kada paham di Fatihah. Kalau orang baca an'amta alaihim, ada mau sakit hati lagi. No sakit hati. Habis ya. Pokoknya kada hendak sakit hati lagi habis sudah. Ada orang menelpon ulun dak rumah pian, ada urusan apa? Ada urusan utang banyak banget itu. Tidak kada kawa, aku kada kawa mah apa aja aku haur. Sebab ini jangan membawa masalah, jangan sakit hati seorang jagalnya. Ada orang nak beelang ke rumah, nah urusannya aku hendak minta amalan atau sebagainya petunjuk supaya pangkatku tetap atau benaik. Maaf aja, ini masalah ini jangan menyakitkan ke hati aja, akan usah. Ada orang datang bawa pemangkung makin kita minta yang nyaman. Ini masing-masing aja lah. Nah, dan jangan kada ingat nang hadis tadi sudah 4 macam tadi. Pertama bahir sudah merajalela. Hawa nafsu demikian, ya kan? Limbah itu pula orang-orang nang bisi perodok padanya mempamarakan pemerodoknya ijabul ra'yi, yaitu limbah itu pula wadunyan mu'atharatan, orang padanya sarana dunia itu diutamakan. Ya ka duit tadi digunakan gasan
keduniaan daripada digunakan untuk mempercepat bangunan langgar, masjid, sekolahan, apalagi rumah anak yatim. Lambat untungnya sarana agama. Ya misalnya lurung jalanan untuk menuju agama. Misalnya ada di sini pengajian, ada jalanan itu sarana. Kalau biasanya orang berjalan di situ, kalau lurungan motor manusia, duitnya yang cagal diulah aspal di situ dikalahin makannya. Mengutamakan dunia daripada akhirat. Jalan untuk menuju kelampaian dikenakan. Tamanakah duitnya larutnya? Sudah jika ini kita melihat dengan mata, jangan mengurusi orang lagi. Beuzlah aja sudah, bahalwat aja sudah, di rumah aja sudah. Nang menyuruh nang kayak itu Nabi. Apabila musim dingin apa? Selimut. Musim panas, kipas angin. Ya kalau naik. Musim fitnah, zaman fitnah, uzlah dan khalwat. Zahaban nas wa baqiyan nisnas. Nang bujur-bujur manusia sudah kada ada lagi. Nang tak tinggal ini monyet. Ya minkil wakal batatamuan bada dapatan kada ada faedahnya kecuali membuang-buang pender. Sudah disampaikannya jadi supaya kita tuh berataan sama dia paham. Nyamunnya sama pahamannya nyaman aja. Nyaman. Zahaban nas wa baqiyan nisnas. Nisnas juga kan bahasa Arab. Enggih ya monyet. Ya. Nisnas kalau bacaannya pada nas-nas dan nisnas. Belum tapi yang bahasa Arab nih. Jadi kita pada betakon nonong ahlinya. Enggih orang hutan. Nisnas. Zahaban nas wa baqiyan nisnas. Mun kita duduk dalam kamar membaca Quran, kada pernah Quran itu bermamai lawan kita. Coba lapas Quran, duduk di dapur, ya kan? Duduk di dapur, coba seminggu aja ada kayaknya nang mamamai kak, kada bini nang bermamai siapakah kak? Jadi nyaman lawan Tuhan daripada lawan makhluk. Nyaman lawan Tuhan daripada makhluk, jauh. Dan ini kita disuruh mencintai Tuhan lawan Nabi, diatasakan, dilabihakan daripada yang lainnya, hatta diri kita sendiri. Lamun kecintaan lawan awak sampai lawan Tuhan kada ingat, sampai lawan Nabi kada ingat, itu la yu'minu tadi kada sempurna iman. Awak kita ini mendinding daripada ingat kepada Allah. Awak kita mendinding daripada ingat lawan Rasulullah. Padahal awak kita ini dari hadrat siapa? Allah. Dan unsurnya awak kita nur Nabi. Kenapa jadi lupa lawan Nabi? Melihat awak kada ingat lawan Nabi, melihat awak lupa lawan Tuhan. Kenapa lengah? Di antara sebabnya makanannya riba, rentan.
bunga, berjualan amas, duit bedahulu amasnya kena, artinya berutangan. Atau barangnya amasnya pakai putih, duitnya kena, berutangan juga. Ini banyak terjadi sudahnya. Unjuk duit bedahulu, amasnya beduli, salang mendulang dulu. Jadi nang mendulang amas ini mengikuti duit bedahulu. Nah, dulang amas sampai hanya dijualnya. Kalau nang menduiti bedahulu tadi. Ngarannya bajual amas, kada baakat jual belinya itu ya dan biar banyak banget ini sudah. Haram nang itu. Apabila tak makan haram, kullu lahmin nabata min haram pannaru awla bihi. Daging siapa aja apabila makan haram, neraka nang utama baginya. Jawabannya baras pulang menukar sebelek. Berapa sebelek? 20 liter. Berapa harganya? Sekian ribu. Ambil barasnya, unjuk duitnya, bawa bulet. Apabila bakat, baju pulang, masuk ke toko orang bulah baju, kainnya ini nah, sebaju seestel berapa? Sekian. Apabila tontongnya seminggu, aja ulah akan berukur. Tontong berukur, unjuk duitnya, ambil pakaiannya, dibawa sembahyang. Kada berpahala. Bakat kada. Ya kanya itu bakat aku tukar nah pakaian ini pasang harga sekian, jual. Ini pakaian kada bakat. Baras kada baakat, yuk nukar daging kada baakat, sudahnya bawang. Nang baca tukar ini nang kada alim, sasuruhan nang ke pasar nih kada alim orangnya. Nah pada nang menyuruh ini temakan nang haram ya lalu. Maka apabila makan nang haram, namunnya mati neraka sebelum mati. Pang nang kaya mapa orang makan nang haram sebelum mati nang kaya mapa. Man akalal harama asad jawarihuhu sya'am abak. Siapa makan nang haram mengarja dosa anggotanya. Matanya mengarja dosa, telinga mengarja dosa, muntung mengarja dosa, batis mengarja dosa. Makanan tuh nang haram tuh. Ujar istilah wayah ini bandal. Orang kafir tahu apabila makan nang haram bandal. Oleh sebab itu orang kafir memperodok sebanyak mungkin macam-macam produk nang dimasukkan barang nang haram di dalamnya supaya umat Islam menjadi bandel semuanya. Narkoba macam-macam mengaku bekesan itu jamnya kada cukup. Itu semua dari produk orang kafir. Mari rapuh dan nyaman. Supaya rapuh dan nyaman dicampuri utak babi atau minyak babi. Rapuh dan nyaman. Ditulis kurang ditanggung halal. Lamun ditanggung benar aja, nah ditanggung. Siapa mengatakan halal ditanggung. Tapi lamun dipakai dimakan. Dibawa benar aja, ingat incar juga nulis ditanggung halal, ditanggung benar aja. Sama lawan ditanggung tidak luntur, dibawa aja kada luntur, cobaan ditapas, hanyalah, utamilalah. Nah, 1 minggu biru, hanya biru. Nah, ini dunia sudah kayak ini. Jadi kita ini jangan lagi reno sa deno
bahasa Jawa, bangsa Sunan Ampel kalau nang datang dah. Rene reno sadeno, artinya kasih itu kemari habis waktu. Ambuni ambu, hai, artinya baunya awak botahe. Apa ini? Aduh, umatnya sebaik-baik umat sudah tema Pak. Nah, kenapa jadi sebaik-baik umat? Oh, itu ada pertanyaan. Karena nabinya sebaik-baik makhluk, jadi mengikut lawan nabinya. Karena nabinya semulia-mulia makhluk, umatnya semulia-mulia siapa? Umat. Kalau Nabi sudah wafat, nah di sini timbul perkataan, laisal fata man yaqulu kana abi, walakinnal fata man yaqulu ha anada. Bukan orang nang pemuda, artinya orang nang hebat. Lamun bapadah Nabi unda hebat, tapi nang bapadah ini kada hebat. Nangaran hebat itu, nah unda ini sebagai gantinya siapa? Gantinya Rasulullah. Jadi umat nang bagus itu umat nang menggantiakan Rasulullah. Rasulullah itu disurungi pangkat, tak mau. Tak mau. Seandainya ingin pangkat saya beri, asal ampe mengajar. Kalunya tahu kabila berpangkat, kada kau mengajar lagi. Mau restu Pak. Lihat aja, nang asal mengajar bak berpangkat, kau akan mengajar lagi. Bahan karena di dia orang perai pengajian dulu. Rasulullah tak mau. Lamun hendak kawin dan bini-bini nang pembagusnya rupa setuman. Nya bagus tu satu tega. Manya sudah beranak 7. Nah. Nah. Mengalem bos. Menghendak babini nang baik benar rupa, nanti kami mencariakan nang paling cantik, asal ampih maajar. Nya kesayangan nang bini melukupi bininya perai pengajian. Tak mau Rasulullah. Lamun hendak duit, karena kami menggajinya banyak-banyak, asal amping aja. Sebab apabila kebanyakan duit, mau urus duit aja, kada tahu urus pelajaran lagi, sibuk. Lawan duit, tak mau Rasulullah. Nah siapa yang menjadi gantinya Rasulullah naka ini? Nang mengutamakan menyambung risalah Rasulullah daripada pangkat, daripada nang itu dan ini tadi, daripada huruf ta, tahta, wanita, harta. Meninggikan cintanya kepada Allah dan Rasul. Jadi kalau kita berpikir masing-masing, terutama ulun panglah, sasar sehari dosa sesal banyak. Bah macam apa doa sudah nang pinapatut, ya Allah, lamun watas hidup ulun menambahi dosa, lebih baik ambil aja roh ulun sudah. Tapi mun kawa minta hari Jumat pang rahatan jadi imam di masjid, sujud pulang mati. Itu pang nang dipinta lawan Tuhan, munnya Tuhan membali tah. Pas sujud nang pahabisan hari Jumat jadi imam mati. Itu pang nang dipinta tah. Jadi harinya Jumat
sembahyang kada tertinggal, di dalam sujud lagi aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun. Pikirkan dosa saban hari bertambah aja. Jadi pikiran kita apalagi minta lawan Tuhan tengah malam dini hari. Mun watas hidup ulun menambahi dosa. Copot aja roh ulun sudah. Mencegah menambahi dosa aja, baik mati aja sudah. Oh, lamun mati masuk surga lah. Biar masuk neraka juga, tapi tak enteng ajabnya. Kenapa jadi tak enteng? Dosanya kada banyak. Kenapa jadi kada banyak? Umurnya ada. Lamun umurnya panjang, dosanya banyak, siksanya lawas. Itu pangkang jadi. Minta lawan Tuhan. Kalau watas hidupnya menambahi dosa aja, baik matinya sudah. Tuh ingatakan kali pantangan hidup jangan sakit hati. Jalannya ingatakan nang nyaman aja. Begitu sesudah nang nyaman aja hati kada sakit lagi. Waktu diisi dua. Pertama nuntut ilmu, nang kedua bawi wiritan tuh banyak mencari harta nang halal, berdagang nang halal itu kan ibadat juga ya. Kalau kalinya nang bawih itu nang baca Quran aja pernah, baca tasbih aja pernah, duduk di toko itu wirid juga. Asal niatnya tadi mencari nang halal untuk nafkah anak buah dan untuk diri sendiri supaya jangan sampai alan nas, supaya jangan sampai agama dijadikan untuk mencari fulus. Ya Pak, bahuma apa minta. Sebahagian waktu nuntut ilmu, sebahagian apa? Beribadat. Jadi utlubul ilma talaban la yadurru bil amal, wa bil amal talaban la yadurru bil ilmi. Kalau kada hilaf tulisan itu ada dalam kitab Minhajul Abidin. Ada tuh bacaannya itu tak, tulisannya itu ada. Lawan nang kadeh idza ra'aita suhan muta'an hawan mutaba'an wa dunyan mu'atharatan wa ijaba kuliran rari palaitul khastafti. Ada juan itu di dalam Minhajul Abidin. Ada juan itu sudah di Darussalam dibaca itu tak, Minhajul Abidin itu dibaca semalam saban hari arba dibaca. Kurang kampung 4 jam mendengar. Guru-gurunya limbah sudah pukul 10 itu kada mengajar lagi, 4 mendengar berata. Muridnya kada membaca yang lain lagi, 4 mendengar berata. Minhajul Abidin modelnya pembacaan kuliah umum aja modelnya. Dulu seminggu sekali arba. Ya hasil daripada berataan itu tadi, jangan sakit hati, minta isi waktu dengan ibadat sebahagian, menuntut ilmu sebahagian, habis mahadahadang habis hinak mah. Nih kalau orang bisi harta, tawakal kepada Allah, disuruh rumahnya itu dikunci. Dan jangan ada dalam rumah itu benda yang menarik maling masuk. Dan sesudah mengunci rumah, berniat di hati, andai kata kemalingan, kecurian juga, dihalalkan aja. Apabila dihalalkan, pertama barangnya ya hilang juga sudah. Yang kedua masuk surga, kada ada berurusan dengan itu. Sikap. Nang ketiga malingnya berduit, hampir mencuntan sementara dulu. Nang keempat maling itu makan nang kita halalkan, hampirnya jadi malingnya kita makan nang halal. Apabila makan nang halal bagusnya. Kayak itu tasawuf maatur. Matinya kita disuruh mengaji itu 3 macam ma'rifat, yaitu tauhid. Limbah itu mengetahui halal haram sahabatal fikih. Limbah itu
adab lawan Allah, adab lawan makhluk, ngaranna tasawuf. 3 ini fardu ain. Ya kan? Jadi bagus benar di sekolahan madrasah awaliyah diisi nang 3 perkara ini. Ini madrasah awaliyah kita di sini berulah 6 kelas. Nah, jadi ngarannya Darul Ma'rifah. Isinya malajarakan sifat 20, halal haram sah batal, akhlak supaya jangan sombong, jangan itu, jangan ini. Nah, itu. Tapi nang sekolah di sini anak cucu nang di sekumpul aja, pada muat 16 saja. Jadi mun hendak sanawiyahnya kayaknya kalah ya. Apalagi nang aliyah, apalagi nang fakultas tagfiru. Ayo aja itu kemana nya nak menyambung tuh, menyandak sambung aja, aja sambung terus. Mulai umur 7 tahun. Di bawah 7 tahun tak ada diterima. Jadi kalau sebelum 7 tahun tak ada diterima. Itu yang diterima umurnya 7 tahun ke atas. Sebelum 7 tahun harus membawa ijazah sudah tamat Quran. Nah, jadi supaya sekolah apa dulu? Iqra dulu sampai 6. Hanyar Quran dulu tamat. Sudah nang bepayung pambang itu nah. Nah, hanyar mencapai telinga sampai itu nah. Jangan minta nama mas sampai mas sudah sampai mas. Nah, itu kenapa jadi sampai sus tadinya pang sus tadi yang lain. Aku dan kau suka dan kau. Aku dan kau suka dan kau. Nama sampai mas sampai aja. Menjalan belakang sini sampai ya. Pulang bahari mintuna. Ini sampai 7 tahun umur sudah. Sekolah 7 tahun itu. Sekolahnya langsung Tuhan bersifat wujud, artinya ada, mustahil tiada, dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, dan baharu alam. Arti baharu alam asalnya alam itu adanya dan kadadanya sama. Bandingannya seperti adalah daun timbangan. Ada kan daun timbangannya? Maukah daun timbangan ini barat sebelah kadadana membarati? Tak mau, ujar murid nang tadi. Ya sudah 10 bakal. Hendaki batu sebelah. Nah, mana ada barat ini? Kenapa jadi barat? Karena ada nang barati. Hei, itu juga kita. Namun kada ada Tuhan nang maulah, ada bakal kita ada. Sugianya bagi mukmin mutakid bahwa banyak-banyak ia berzikir atas keadaan apa juga pun hal adanya. Dirajari karena anak itu nama berzikir kayak ini berpajamnya mana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dirajari berpajamnya mah. Bacaannya dirajari juga la panjang, illa sedikit panjangnya, ha handap. Menjaga dirajari ini ialah jadi kepala zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, ha menyuntan alif. Nah, itu dilajari pulang adab bagawan. Yang apabila jadi imam lah jangan laju bacaan. Sebab nang makmum nyawan ini urang kada tapi lancar. Amun nyawa lancar bacaan. Nang ini kada lancar jadi galai-galai aja. Adabnya al-ajalah minas syaitan wa ta'anni minal rahman. Itu mulai 7 tahun sudah belajar akhlak. Kada mau pandadasan.
Lamun nang lagu pandadasan itu dasar mulai lagi kan anak dididik pandadasan apa ada berjalan badadas bacaan badadas duanya sudah dasar memang mulai halus didikannya pandadas galai benar kan pulang ada boleh dua galai benar la ilaha illallah sampai 100 sampai ini berapa jam hanya contoh makanannya wajib pulang. Nah oleh sebab itu Rasulullah SAW meninggali umatnya, bahkan seluruh nabi-nabi mewariskan meninggali kepada umat-umatnya ilmu agama. Itu. Jadi kalau misalnya di sekolahan yang biasa tuh SD itu ada fak ma'rifat di sana, SMP fak ma'rifatnya ada. Nah, jadi di situ ada iman sudah. Mulai di SD sudah ada iman, naik SMP benaik imannya. Ya, jangan sampai dibunguli orang mau. Kita ini disuruh awwaluddin ma'rifatullah bistiqani. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tafsirnya liya'budun, liya'rifun. Tapi itu tafsir jalan lain panglah. Liya'rifun. Kenapa jadi tafsir liya'budun liya'rifun? Li'annal ibadah tariqun ilal ma'rifah. Kita disuruh mengenal Allah. Supaya awam mengenal Allah, lurungnya beribadat. Jadi disebut liya'budun. Walhasil asal disampaikan aja ya kalau laisa alaika hudahum. Muhammad, ikam jangan sakit hati. Ikam tugas menyampaikan aja. Fala yahzunka qauluhum. Apapun mereka membilang ikam dibilang orang kenapakah? Jangan sampai bilangan orang itu, lidah orang itu menyakitkan ke hati engkau. Fala yahzunka qauluhum. Apabila sampai membaca fala yahzunka qauluhum, itu wajib bawaqaf. Sebab itu waqaf lazim. Hanyar inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Apabila kada bawaqaf, fala yahzunka qauluhum inna na'lamu. Berarti inna na'lamu ini perkataan mereka, padahal inna na'lamu ini perkataan Tuhan. Oleh sebab itu ditandai dengan mim, bertulis di pinggirnya waqaf lazim. Ini sudah jadi imam, masih aja lagi membaca Yasin kada tahu di waqaf lazim. Mim marqadina hada basakatah. Ini sudah jadi imam, sakatah kadada, waqaf lazimnya kadada. Padahal sudah dipadahkan, dipadahkan berapa kali sudah memadahkan. Cuma ngaran kita tuh memadahkan bener aja. Masalah memakai kadanya itu bukan kita lagi, itu hidayah Allah.
Kam tahulah man lam yujawwidil Qur'ana athimu wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Urang membaca Quran kada bertajwid menambahi dosa. Nang wakaf lazim kada dilazimakannya. Nang sakatah dibaca sakatahnya. Membaca alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira, ujar gurunya sakatah aing belajar alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwajan sakatah. Dibuat dibaca juga sakatahnya. Napa ini? Pada dicatok terus palu, nah dicatok terus, nah oleh Amin Rais. Salah artinya. Iwajan sakatah. Wasjud wa qatarib. Itu kalau kada mau membaca waqtarib? Kada mau? Kada mau jar. Jadi mbah bapaknya nang mau wasjud wa bapaknya. Ngaran mbak abahnya itu tarif. Itu Bang. Jadi kada mau menyambat ngaran kuitan, kada mau. Wasjud wa bapak. Nya bapaknya ngarannya tarif. Jadi kalau mau membaca wasjud waq tarif, kalau mau waq bapak. Di dalam surah Ulang Ar-Ras itu Fussilat itu ada pulang di situ. Wajib membaca hamzah nang kedua dengan tashil. Apabila kan tashil membacanya berdosa. A'jamiyyun wa arabi. A'jamiyyun wa arabi. Lamun membaca a'jamiyyun wa arabi itu ngarannya tahqiq, keduanya hamzah haram. Sebutin tahqiq nang pertama, nang kedua tashil. Caranya tashil ya nang ini nah a'jami. Nah itu berapa kali tamat baca Quran sudah, berapa kali kada bertashil, ka itu juga dosanya. Walhasil wal akhdhu bit tajwid hatmun lazim man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Jika membaca tashil itu membaca di kitab ini tashil, mun kada belajaran ahlinya kada kawa pelaksanaannya, cara kaifiatnya itu kada kawa mun kada mengambilon ahlinya. 10 hatam baca Quran kada bertashil 10 buting dosanya. A'jamiyyun wa arabi dalam surat Fussilat. Apang waktu guru Junasrun hidup kada berpikir-pikir nak belajar. Guru Sa'rani hidup kada berpikir belajar Quran. Paling-paling mau belajarkan Fatihah. Maka seorang ini jika membaca Quran mulai Fatihah sampai habis, aturannya belajar sampai habis juga. Jadi tahunan ini waqaf lazim. Ya kalau subhanahu ayyakuna lahu walad. Bemandak situ waqaf lazim. Hanya lahu ma fis samawati lamun waladun walahu walil walad. Lalu Tuhan bisa anak jadinya. Baca Fatihah itu juga itu mat arik sukun apabila satu makra. Fatihah itu mulai bismillah sampai waladdallin satu makra. Tiap-tiap satu makra mat arik sukun harus sama panjangnya. Panjangnya mat arik sukun ada 3 menurut ahli qiraat. 2 harakat 1 alif, 4 harakat 2 alif, 6 harakat 3 alif. Jadi kalau bismillahirrahmanirrahim terpaksa alhamdulillahirabbil alamin, terpaksa arrahmanirrahim, terpaksa maliki yaumiddin,
terpaksa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, dua-dua terus siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lamun sudah mulai bismillahirrahmanirrahim, terpaksa alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Empat barataan nang ilinnya lin kim him itu wakaf amat arif bis sukun adanya. Apabila sudah saya baca bismillahirrahmanirrahim, terpaksa adalah alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Enam terus neta. Maliki yaumiddin ini qiraat Hafs sa'alif maliki yaumiddin. Apabila qiraat Ibnu Katsir maliki yaumiddin kada ba'alif, itu Ibnu Katsir. Tapi apabila Ibnu Katsir yang dibaca maliki yaumiddin, ihdinas sira itu dengan sin membacanya, dan alaihimnya mesti alaihimu. Jadi lamun membaca Fatihah maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tersalah. Bacaannya ini talpik ngarannya, antara Ibnu Katsir lawan Hafs dicampur. Kalau maliki yaumiddin harus siratal ladzina 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mesti itu shotnya itu jadi sin pula. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim, itu lamun membaca maliki yaumiddin. Lamun membaca maliki yaumiddin him mati keduanya. Dan huruf qalqalah jangan sampai sin termasuk qalqalah. Bismillah bis tetap boleh kelak. Bismillah ini kada bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad bis. Kenapa jadi sinnya itu huruf kada qalqalah, kenapa dikalah-kalahkan? Nah, jadi itu wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu man lam yuzawwidil qur'ana athimu. Mudah-mudahan aja kita ini mun watas hidup menambahi dosa, baik mati aja sudah. Mun watas hidup menambahi dosa, baik mati aja. Masuk nerakanya itu tak telawas sedikitnya hanya diangkat. Hihinya ketuhaan. Lamun panjang umur banyak ibadatnya juga panjang umur banyak maksiatnya. Sama lawan pegawai juga panjang jabatan masanya, tapi kerjanya lebih dari target, bagus. Lamun kada sampai target baik diampi aja. Setahun misalnya sekian proyek mesti tuntung, sekalinya sebutin gak sih tuntungan baik dan tilon yang lahir. Dan hidup jangan aspal dimakan, jangan minum aspal, jangan. Kalau mun nyanang kadang kaya ini mun kadang kaya ini gawian doa kada kabul doa.
nang kuntum khaira ummatin ta ukhrijat linnas, nah pasamuannya. Nah kalau itu nang jadi khaira ummatin. Jadi kita boleh kina yang kita baca hari ini. Pertama orang tawakal disuruh rumahnya itu dikunci. Kemudian jangan ada di rumahnya itu nang mau undang cagar maling masuk. Nomor 3, berniat apabila maling masuk juga mengambil mahalalakan aja, meredoakan aja, ya kah? Dan kita ini disuruh seumur hidup jangan sakit hati, dan disuruh lagi mengisi waktu siang malam sebahagiannya menuntut ilmu, sebahagiannya beribadah. Ibadat itu luas, makan pun termasuk ibadah, sebab nang menyuruh ulu siapa? Makan nyawa siapa yang menyuruh? Tuhan. Guring pan disuruh juga, ya kalau karena guring itu tanda Tuhan juga. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar, artinya malam guring, siang guring juga. Itu sahaja ku guring untuk kesehatan, cagar beribadat. Lalu guringnya itu termasuk ibadah. Wa inna malikul imri'in manawa. Makan minta juga pulang, makan dah sahaja aku makan supaya beribadat kuat. Jadi makan itu ibadat juga, makan tak ibadat juga. Cuma makan nang ibadat itu makan nang diatur oleh Allah Ta'ala juga. Nang apa Tuhan mengatur, kulu wasrabu wala tusrifu, makan minum tapi jangan gancang. Punya gancang piring pecah, cangkir pecah. Nah, itu ada aturan pula. Aturan yang kedua, kulu minat thayyibat wa'malu sholihat. Makanlah sedikit aja, min itu sedikit. Thayyibat pertama cocok dengan selera, yang kedua halal. Itu limbah itu wa'malu sholihat. Bah tuntung makan itu bergerak, jangan langsung guring, guris larut kena. Nah, artinya dibawa beribadah. Apalagi apabila makan malam, ya kalau kul lailan imsi, ta'ash wa tamash, atau kul lailan imsir waidar. Ada juga mengatakan itu wali-wali itu. Kalau makan malam, selesai malam berjalan. Nah, jalan dulu bentar. Jangan langsung berapa, karena penyakitnya tukhomah, buris baru. Ya mana orang batianan 7 bulan. Kalau ngalih kan diatur semuanyaan Allah Ta'ala karena kasih sayang lawan kita. Ujar arwah Tuan Guru Kasbul Anwar, kitab agama Islam ini sasar di dalam-dalami, sasar barami, sasar di dalami, sasar barami. Kitabnya sasar di dalami, sasar barami, sasar di dalami, sasar barami. Ujar Guru Kasbul Anwar wakan dalam Guru Samana. Ya nang kisah orang keasikan lawan kitab tak mutalaah sampai terguring ya nah. Bang guring kadada sekoros kitab hilang sekoros.
Nah, pada cari isi di kadarnya sekalinya berikit di belakang. Di belakangnya anu berikit di belakang. Kalau guru semen itu apabila silin di rumah sambil memasak sambil kitab. Nah, sebelah maharu nasi, sebelah kitab tangannya. Madahakan guru semen oleh kan. Dan bantal sebuku berdua lawan Dalaman Ismail. Jadi di sini batis kemari sikong, sini batis sikong. Kepala berkata berdua. Jadi apabila ini berbalik, tantop bangun berdua mutalaahan. Itu berdua Dalaman Ismail tak? Kawannya Usaman mulia. Apabila hendak bata tukar ke pasar, ditulis dulu di kertas. Alfiyahnya ditulis dulu sana. Qala Muhammad bin Malik Ahmad Rabbillah Maliki Musallian ala Nabi Mustafa wa alihi wa sahbihi kiram surafa wa astagfirullah fi alfiyah maqasidna ya mahwiyah. Tulis itu tuqarribul aqsa bil munjadi wa tarsutur nazali wa munjadi wa taqdir tamdir rasul fa yaqatan alfiyah bil mawti wallahu Allah asal itu tulisan itu ditulis, dibuat di kontong sambil di pasar sok menghafal di muntung purimit muntung. Qala ibn Malikin Ahmadun qala apa? Ahmadu Rabbillah khairu malikin. Itu menghafal tadi. Mbahnya tadi ingat hafalan buka nang di kontong. Jadi mbahnya bulik ke sini 40.000 bait syair di utaknya. Baik nahunya, baik soroknya, baik balaghahnya, baik mantiknya, baik usul hadisnya, usul fikihnya, nang mana ada bait-bait matan-matan itu dihafal semuanya. Kumpulannya 40.000 matan dihafal. Apa ikan? Seorang Wahini membaca Fatihah aja irinas sorojol. Baca saya kulo sukaha aja saya sutaha ujar guru sutaha ujarnya sutaha terang terus aja guru sutaha itu minta enggak orang rajinnya boleh ke Martapura nangka itu ilmunya sudah gurunya siapa murabbinya yaitu Saifullah orang Turki ini nang murabbi rohnya mursyidnya. Di mana guru Saman hendak mendapat datang guru Turki. Oleh sebab itu guru Haji Sun Fadri marapati benar luar guru Saman mulia. Sebab banyak masalah-masalah yang terjadi baik di Indonesia maupun di daerah yang ditanyakan ulang lawan tuan kodinya guru Sun Fadri. Jadi kemana musyawarahnya jawabannya luar Saman mulia. Saman mulia nang jadi kawan menjawab masalah nang ada itu kenapa guru Turki datang madahakan. Padahal guru Turkinya di Makkah, guru Samannya di sini datang madahakan jawabannya di kitab anu halaman sekian. Nah, itu nang jadi guru Sun Fadri itu yang bilang sayang benar guru Saman karena nang ini ada tadi ya limbah datang boleh ke kampung nih paham mereka berdua selamat jadi arwah nini arwah kai mengiau keluarga lawan gila ini Saman datang 11 tahun di Makkah ngaji datang ke Imungan berdoa selamat lalu jarak arwah kai bacakan doanya julak disuruh baca doa selamat hadangnya dulu masuk ke dalam menulis doa selamat nulis dulu limbah nulis membaca Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna nas babulik membaca nas'alukan itu nas'aluka ya banyak anak-anak halus belajar taktikan itu ngaran arwah kairan arwah nini kan menangis merasa supan artinya 11 tahun anak dikirim sekolah di Makkah sekali bulik kada bisa membaca doa padahal jangan doa itu sih
Kamu tahu guru zaman mengaji hadis khusus hadis saja 6 tahun. Dibari kekal muhaddis. Cuma karena guru sarani tuha umur dari siden kada mau siden mengajar hadis. Menuhakan nang ada nang tuha umur lagi. Padahal siden muhaddisin wa mufassirin wa mutasawwifin. Wa ahli alat. Ahli alat. Majar alfiah mulai di belakang sampai ke muka berbalik. Ender sidin majar alfiah itu sama lawan Ibnu Aqil, sama lawan sarahnya sama. Sampai kamu ngilabib sanggup majar, bah pada gampangan ngilabib itu kan pangalih-alihnya nahu. Amun kita nih, apa bisi aja kita kada ngilabib. Namun jaa apa doroba misalnya doroba Zaid Utsman di mapa siapa nang kena pukul siapa nang memukul membawa kok terus doroba Zaid Utsman siapa nang memukul siapa nang dipukul mun kada ilmu alat. Namun ilmu alat doroba Zaidun Utsmana lalu Utsman nang kamiyayangan kena pukul Zaid nang kauyuhan memukul kan iya annahwu fil kalam kal milhi fit ta'am lamun gangan itu kada bauyah ngarannya hayo. Ya kayak itu juga apabila kada banahu hayo kada nyaman bilang ngaran. Ilmu alat bah guru seman kalau ilmu alat kalau lagi ya masih ilmu uji telah ini napa naat napa dalilnya di jurmiyah naat ini napa dalilnya di di apa di kawakib nah ini napa dalilnya di kotor ini napa dalilnya di suzur nah ini napa dalilnya di alfiah ini napa dalilnya di mugunil labib kalau tahu ulun nah kalau dapat kelak, kalau dapat bungul kelak, bungul. Mun kada naik kelas, kada salah enggak. Lamunnya kawa di mugni ini pulang, kada kau lagi sini nyurong, habis kisah nahu sudah dapat terjawab. Bulu katiak nyawa berapa aja sih dah? Bulu katiak nyawa berapa? Kada kawa ngitungnya, nah jahil kada jahil. Namun kada naik kelas, jangan sakit hati, sebabnya jahil. Allah zaman itu ngarannya gara-gara katam daripada kesayangan lalu nuka itu bola ngawin. Almarhum sudah sidena ada lagi tinggal riwayat lawan rumahnya nang ketinggal lawan riwayatnya itu ya maka tinggal insyaallah. Nah, kita boleh kira lagi sekali aku ini kan pembabal benar pada racak dibuliki. Pertama kita ini disuruh tawakal dan orang tawakal itu rumahnya dikunci, jangan ada di dalamnya nang cegar mengundang maling. Berniat di hati lamun maling masuk mengambil sesuatu aku halalkan aja minta. Dan kita hidup jangan sampai bersakit hati dan isinya sesudah kada sakit hati sapalih menuntut ilmu sapalih beribadat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi manfaatnya dan mudah-mudahan Allah taala menyelamatkan batin kita dan zahir kita dan mudah-mudahan kita ini jangan putus ibadah mati di dalam syahadat. Mudah-mudahan jangan putus ibadat mati dalam syahadat. Jangan putus ibadat mati di dalam syahadat dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kepada kita berataan mulai di daerah sampai ke pusat pemimpin-pemimpin kita seluruhnya orang nang muslim nang sajati dan orang mukmin sajati dan orang nang soleh bisirril fatihah ala tilkan niat bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Alhamdulillah Rabbil Alamin Ma sya Allah la quwwata illa billah